Yali no toca lilical tonac. Ashan tlen tlasco tonali ticatej ipan tonali chicuase itzcuintli. Hoy, 24 de agosto, desde el mediodía, cuando el sol alcanzó su cenit, nosotros llegamos a la sexta casilla de la novena trecena, el tonali chicuase iscuintli, 6 perro. Una coordenada del rumbo del norte del Mictlampa, el color es el blanco. Este tonali se encuentra en la trecena que rige el señor Xutecutli, el fuego alquímico, y el corregente es el Venus matutino, Tlahuizcalpantecutli. Una coordenada que nos invita esta noche a ir al Mictlán, a ese Mictlán que llevamos dentro de nosotros, ese espacio de silencio y de creación en donde nos encontramos con nosotros mismos, cuando meditamos, cuando vamos a dormir, cuando controlamos nuestra respiración y nos ponemos en un estado de silencio y tranquilidad, es cuando visitamos ese espacio del Mictlán. En el numeral 6, el señor que acompaña es precisamente Mictantecutli, el guardián, el regente de ese espacio de silencio. Él cuida los huesos de las antiguas humanidades, los saberes sagrados, y también ahí en su espacio nació el aroma de las flores. En el signo Itzcuintli, perro, también el regente es Mictantecutli. Así que hoy el mismo señor Mictantecutli nos espera para abrirnos esas puertas del Mictlán, para mostrarnos esas verdades que andamos buscando. Yo platicaba apenas con una amiguita que decía que en el árbol nosotros tenemos que andar, en el árbol genealógico, andar buscando, rascando, explorando, porque es parte del autoconocimiento. Entonces vamos a explorar en ese Mictlán que llevamos dentro, quiénes somos, qué nos falta, por qué nos duele algo. Miren, el cuerpo habla antes de que la mente sea consciente de que algo sucede. Y el estado de salud tiene que ver con esa armonía que ponemos aquí en nuestros pensamientos para sintonizar todo el resto de nuestro cuerpo. Si hay algo que no he descubierto en mi árbol genealógico, en mi persona, bueno, probablemente pueda yo meditar o encaminarme al sueño acompañado de Iscuintli para encontrar eso que necesito, eso que me hace falta para completarme y en este estado de despierto, pues mostrar la grandeza divina que me habita. El señor que acompaña como señor de la noche es Istli. Él es una advocación de Yayauqui Tezcatlipoca. Istli normalmente trae un piecito en la montaña y un piecito en el agua. Esto nos recuerda que nosotros nos movemos en dos planos. Así que Istli, a veces nombrado cuchillo de obsidiana, bueno, pues hoy también nos acompaña para ir a ese espacio de silencio. Les tengo unas letras para este tonali y dice así: hay días en que el cuerpo pesa como una piedra de río, días en que la lumbre de Xutecutli no calienta, nomás quema por dentro, y la luz del amanecer, esa de Tlahuizcalpantecutli, se ve cansada, como si ya no quisiera salir. Es el tiempo del 6, del chicuase, la sexta vez que el corazón se rompe y se remienda, dejando una cicatriz que parece un mapa. Uno anda así, con el polvo de los caminos pegado a las pestañas, oyendo un murmullo que no sabe de dónde viene. Es normal y parte de la vida que a veces nos sintamos así, cansados, como extraviados, pero las respuestas están ahí, en ese Mictlán. Entonces, cuando el silencio se hace más hondo, aparece, no ladra. ¿Para qué? Si ya lo sabe todo. Es Iscuintli, el perro que no tiene dueño porque acompaña a todas las soledades. Se para ahí, entre el polvo que levanta el recuerdo, y te mira con esos ojos que no juzgan, que nomás entienden el cansancio de tus huesos y la enfermedad que llevas en la sangre. Él sabe
que la única cura está lejos, allá donde se guardan los principios. Y es en la ensoñación que uno se deja ir. No es un sueño de los que alivian, es un caer para adentro, un desmoronarse hasta el cimiento. Iscuintli va adelante, abriendo paso en una oscuridad que no es negra sino del color de la obsidiana, como el espejo humeante de Istli, ese Yayauqui Tezcatlipoca que todo lo ve, que todo lo sabe y que todo lo quita también. Se oye a lo lejos el canto seco de la chicuatli, la lechuza, y uno sabe que ya no hay vuelta atrás, que está entrando a ese mundo maravilloso. Allá abajo, en el Mictlán, o allá arriba, o a la derecha o a la izquierda, porque está en todos lados, no hay gritos, solo el murmullo de lo que fue. Es el Mictlán. Es como un llano quieto donde Mictlantecuhtli y Mictecacihuatl, el señor y la señora descarnados, guardan los huesos de todos los ayeres. Su rostro es pura calavera y en sus cuencas brillan estrellas, pero no da miedo. Ellos dan paz, un sosiego pesado como el de la tierra cuando por fin recibe la lluvia. El perro te lleva frente a él y no hay nada que decir. Mictlantecuhtli ya conoce tu fatiga, te muestra los huesos, las historias viejas, las verdades que uno mismo se ocultó. Y ahí, en ese silencio, uno entiende, no hay justicia ni castigo, solo lo que es. El cuchillo de Istli raspa la costra del engaño y por fin se ve el hueso de la verdad, limpio y sin adornos. De ese espacio de huesos, de esa quietud sagrada, brota un aroma, un perfume que no es de este mundo. Son las flores que nacen de lo muerto, la promesa que se esconde en el descanso. Iscuintli te lame la mano, es hora de volver. Se desanda el camino de sombra subiendo, sintiendo de nuevo el peso del propio cuerpo. Y uno amanece, no más nuevo, no más quieto. Con el perfume de esas flores que nadie ve, pero que ahora crecen aquí adentro, en el solar del corazón, el mundo sigue siendo el mismo, con un sol que quema y su luz cansada, pero el murmullo de adentro por fin se ha callado y se ha hecho uno con el silencio del Mictlán. Y nosotros despertamos con esa verdad que necesitábamos conocer. Y en esta ocasión, a manera de conjuro, estas letras. Ochicuase Iscuintli, sombra leal que nace del sexto silencio, corazón fiel que late en la penumbra. Tú, que no miras la piel sino el hueso, tú, que conoces el polvo de mi camino y el cansancio antiguo que cargo en mi ser. El fuego de mi centro, la lumbre de Xutecutli, arde sin dar luz, solo consume. Mi memoria es un murmullo revuelto y mi paz se ha perdido en los recodos del tiempo. Es la hora, es el momento de descender. Te pido, noble guía, fiel compañero, que me acompañes a andar por mi propio Mictlán. Préstame tus ojos que ven a través de la noche, para no temerle al rostro de mis propios fantasmas. Dame tu paso firme y sin dudar, para cruzar los ríos de mi propia tristeza. Sé mi olfato sagrado, para encontrar el rastro de lo que he perdido dentro de mí. Sé mi silencio atento, para escuchar la sabiduría que guardan los huesos de mis ayeres. Acompáñame ante el espejo humeante de Istli y ayúdame a sostener la mirada a la verdad descarnada, esa que mi corazón despierto se niega a ver. Condúceme al llano quieto donde reposan mis finales, donde el Señor del silencio, Mictlantecuhtli, y su dualidad Mictecacihuatl me mostrarán que de la muerte brota el perfume de una flor nueva. Confío en ti, Chicuase Iscuintli. Hermano Xolotl, para descender al lugar del reposo sin perderme, para recoger las flores que nacen de mi pasado y volver a la luz.
con el orden restaurado que promete el sagrado número 6 con su chicuatli. Guía mi ensoñación esta noche, acompaña mi sombra hasta el amanecer, que mi corazón al despertar aprenda la lealtad de tu latido. Bueno, pues yo te invito a que hagas ese viaje acompañado hoy de Chicoaciscuintli al Mictlán que te habita, a ese lugar de silencio. A veces es importante callar todo el ruido que traemos, respirar con calma. Miren, aquí se escuchan los perros que andan allá afuera ladrando. Uno de ellos me va a acompañar hoy al Mictlán y espero que a ti también. Allá nos vemos. Si nos encontramos, nos echamos un pulquito o un mezcal. Un placer compartir. Si te ha gustado esta lectura, dame un like. Recuerda, suscríbete en mi canal en YouTube y en TikTok, Lili Caltonac, porque Lili Caltonac no te abandona. Vámonos de patita de perro. Timotás, que mostla.